EPOS device means electronic point of sale. Hello guys, welcome and welcome back to my another video. This is Imkhong Langte once again. Well, hope you all are doing well. Today I will be bringing you a very, very interesting video, that is, let us learn how to use this EPOS device. Enika ase, so sob manu para sai thakibi. Let us learn how to use this device. Apni khan bi sob jani ase, ami khan eni remind kuri ase, etu EPOS machine tu olop deri use nokura khan tu eni pahuri bi jai, etu karne kinika use kure etu apni khan ke koi dibo. Aro apni khan moi la channel te notun thakise koile subscribe kuri dibi, aro sob manu para like, share kuri dibi. So, ami khan la EPOS device tu etu ase, machine tu etu ase. So, etu kinika use kuribole ase, ami khan olop discuss kuri lobo. To, apni khan sob para jani ase, etu machine tu kinika use kuribo. Hoile bi etu moi eni ami khan ke remind kura nishina, reminder kuri ase. To, etu machine tu etu ase. So, first ifale para discuss kuri lobo. Yate alag alag cable halibole ase, hoile bi yate charging important to yate ase, yate charge kura la point ase, DC in koina likhina ase, yate charge kuribo. To, so this is a charging point. Aro etu ase, etu antenna ase. To switch off on to yate para kuribo, yate dabai thakise koile on kuribo, aro yate dabai, same process, dabai thakise koile aro off hoi jabo. Acha, etu ase. Both side enika press kuribo, aro enika press kuri kena enika ulabo. Etu piche te etu paper tu enika ulabo, aro paper tu enika halibo. Yate ruler ase, enika halibo. Aro etu ruler tu etu ase, to yate para machine tu kiba apni print kurise koile yate para enika ulai dibo. Aro hali kena, etu hali kena enika halibo. Aro machine tu kiba bhal apni print hoise koile enika ulabo. Enika ase. Aro etu fingerprint tu etu ase. Yate apni fingerprint te half nahoile bishi jur para press nakuribo, kile koile etu bia hoi jabo. To ekta hisab te apni finger tu full enika kurina press kuri kena apni la fingerprint tu enika press kuribo. Acha, etu ase screen. Screen ase, touch screen ase etu. Aro etu khan keypad khan ase, etu back la button etu ase. To etia switch on kuribo. Koa nishina switch off on button te apni yate olop dabai thakibo, dabai thaka time te etu beep sound ulabo, that means switch on hoise. To sai thakibi, sound aise, to switch on hoi jaise. To switch on hoi kena ketiaba tai etu machine te, etu device te, etu backlight power tu eni jai thakibo. To yate kile jai, etu screen save nimite, sorry, battery save nimite jai thake. To etu jaise koile apni ki kuribo, apni eni key te ani press kuribo pare, or screen te touch kuribo pare. Enika hoise koile eni ahi jabo. Etu ase. To etia ki kuribo, apni first you have to check communication setting. Communication setting te apni check kura time te ki pabo, enika pabo. To Wi-Fi te ase, to network napabo. To network pabo nimite ami khan ki kuribo lage, GSM tate click kuribo, and after that close. Enika hoi jabo. To enika hoise koile apni ki pabo yate, sabi, etu RD likhi na ase yate, aro yate network etu tower pala etu yate ase. To etu sai thakibo, yate network ahibo, aro RD to green hoi jabo. That means apni la network to activate hoise, network ase. Etu ahi ase, to start te dababo. Downloading shop owner details. To click hoise, etu OK dibo. To yate enika shop owner ahi na ase, etu Imkong Liba Sangtam, aro yate nominee bi duita ase. To ki kuribo lagibo? To etu ami para chulai ase, aro etu blue tu moi la naam te ase. So moi eni fingerprint te lagai dibo, agree kuri dibo, aro Please place finger on scanner. Enika dababo ekta hisab para. Please wait. Authenticating shop owner. Aro OK dibo. Etu bi okay dibo. Operator login success. Sabi, etia operator login success hoise. Aru ki kuribo lagibo? Etia data upload, etu purana khan thakise koile aru eni kuribo pare. To yate pending data unavailable nai. To yate aru back te jabo. Back te jai na setting te jabo. Software update kuri dibo. To software update kura to sabi. To software to update kura to kile koile every month update kuribo lage. To software update kura to yate GPRS te click kuri dibo. Do you want to update new application? Yes. Olop rukhibo, tai nijor switch off hoi jabo, aro automatic tai nijor on hoi jabo. Okay. Shutting down. Off hoise. Etia toh hoise, toh ki kuribo lagibo? Toh etia ami khan yate network bia ase. Toh ami khan network bia ase, toh ami khan ki kuribo lagibo? Ami khan offline chawal toh bhag kuribo lagibo. So offline te chawal bhag kuribole ki kuribo lagibo? First apni communication setting te aro jabo lagibo. To communication setting te jai kena aro wifi te lagai dibo, close kuri dibo. To etia etu network to bon hoi jaise. To aro PTS te jabo. Welcome to public distribution system. To etia network nai, etia to off kuri dise. To etia etu ki ase, start quit setting enika ase, to start te likhi dibo. Downloading shop owner Start te press kuri dise. To start te press kurina yate ki ahi ase? Wi-Fi not available ahi ase, okay kuri dibo. To etu lagai piche te ki ahishe? Sabi, enter login password. To enter login password te to nijor bosti la password to alag alag thake, etu sob manu para jani ase. To yate ki kuribo, etu ami khan la etu lagai dibo, moi la lagai dibo. Lagai dise, to aro okay dibo. To yate etu laga piche te etu khan sob ulaise, record nai, upload kuribole nai, to okay dibo. To yate ulai kena ase, etia tu issue koina ulai na ase, sabi. Eku kuribole nai, issue te dabai dibo. Issue te dabai na yate enika likhi na ase, cache PTS, IMPTS ena likhi na ase. To cache te likhibo, cache te click kuribo. Cache te click kurina yate card number mangi ase. To first apni khan ke moi dikhai ase, card number tu ki kuribo? Card number tu moi la card number lagai na dikhabo. Sai thakibi. To card number tu 313000383979. Moi la lagaise. To card number lagai na yate home aro ki ase, offline last receipt bi ase aro get card status bi ase, hoile bi get detail te likhi dibo, press kuribo, click kuri dibo, confirm kuribo. Receipt or bill amount is only. Select print for printout. Hoise. Etu nishina aro next lagabole bi enika nam etu next bi etu click kurina khali card number hi lagai dibo. To etia receipt te ki ahishe moi apni khan ke olop dikhai dibo. Receipt tu enika kuribo. Sob manu para receipt te ki ki likhi na ase etu tu jane, etu karne moi apni khan ke etu sob explain kuri dibo. So enika ase, ami khan la system tu enika use kuribole ase. To apni khan kun kun para etu video saise, bhal lagise koile comment dibi, subscribe kuri dibi. moi la channel te notun thakise koile. And ami la video yate para khatam kuribo. Thank you so much for watching.